Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie BL de Hard Killers basados en el libro. No dejes que atrape a ese tonto esta noche, le haré pagar, definitivamente es culpa suya, acordamos llevar a Lily a prisión y ahora él le disparó sin dudarlo. Probablemente esté harto de todo esto, respondió Fadel, ¿qué pasó? Preguntó el capitán Chris, dirigiendo la pregunta tanto a Fadel como a Bison. Los asesinos intercambiaron susurros y luego guardaron silencio. Él, junto con Bison y Knight, habían acordado no revelar la existencia de Knight. No hablarían de ello y, si no querían convertirse en el próximo objetivo con una bala en la cabeza, tenían que evitar mencionar al otro hijo adoptado de Lily. El capitán Chris notó el silencio y apretó los dientes. ¿Cooperan con la policía, por favor? Fadel extendió su brazo para que el capitán Chris lo esposara. ¿A esto no se les llamará a cooperar? El capitán Chris no pudo evitar gruñir y patear el aire para desahogar su frustración. Tardó un rato en sacar dos pares de esposas. Esposó personalmente a Fadel y Pison. Despidiendo a sus subordinados que estaban listos para hacerse cargo de la tarea. El capitán Chris no usó ninguna fuerza contra los dos asesinos. Ponerles las esposas fue tan fácil y casual como ponerles brazaletes a ambos jóvenes. Fadel observó cómo algunos policías se apresuraban a investigar la dirección de dónde había venido la bala. Luego volvió su mirada hacia los oficiales que detenían a otros involucrados en la orden de matar. Se acabó. Creo que finalmente podemos decir que esto ha terminado. Fadel se volvió hacia la voz que lo llamaba y sonrió suavemente. Style. La alta figura de su amante se apresuró a abrazarlo. En realidad, Style no tenía derecho a acercarse a él, pero como el capitán Chris fingió no verlo, se les permitió abrazarse. Khan también tuvo la oportunidad de acercarse a Bison. No llores, acordamos no llorar, le dijo Fadela Stay, solo para recibir un ligero puñetazo en el estómago como respuesta. No estoy llorando, solo le pregunté en secreto a la policía cuándo podría visitarlos. ¿Cuándo puedes ir? Dijeron que cualquier día, unos diez minutos cada vez. Ven cuando estés libre, no te canses. Hey, Fadel, ¿qué? ¿No tienes permitido tener un amante? ¿De acuerdo? ¿Qué se supone que debo hacer en la cárcel? No me importa, simplemente no lo hagas. Si lo haces, te mataré cuando salgas. Fadel se rió entre dientes y asintió con la cabeza, bajando la cara para besar a Style, en un susurro que apenas fue audible para los dos. Estai dijo, «Tú tampoco puedes tener un nuevo amante. Si me entero, me aseguraré de que te arrepientas». Estai sintió que un escalofrío le recorrió la espalda, se apartó del abrazo y dio un paso atrás, observando cómo escoltaban a Fadel hasta el coche de policía. Lo siguió hasta que ya no pudo verlo, sabiendo que tenían que separarse temporalmente para empezar de nuevo. El tiempo que pasaron separados solo requerían un poco de paciencia. Mientras tanto, Kan se acercó a Dyson. No lo abrazó como está y lo había hecho con Fadel. El hermoso rostro de Kan reflejaba tristeza, mientras que Dyson sonreía ampliamente como si no le importara en absoluto que lo arrestaran. No, vamos, ya hablamos de esto. No pongas esa cara triste. No estaré mucho tiempo en prisión. ¿Cuánto tiempo? Es no mucho. Pero dijiste que esperarías. Un día de diferencia y es demasiado tiempo. Deja de quejarte tanto. Quiero consolarte, pero creo que ya me tengo que ir. ¿Iré a visitarte? Sí, nos veremos. Cuida de ese gato por mí. ¿De acuerdo? Bison fue escoltado hasta el mismo coche de policía que Fadel. Khan sintió que una oleada de vacío lo invadía. En su amplio pecho se sintió momentáneamente perdido hasta que el capitán Chris le pasó un brazo por el hombro y lo llevó a escoltar a Bison hasta el coche de policía. No intercambió ni una palabra hasta que el vehículo de transporte con los sospechosos desapareció de la vista. Está ahí se acercó a Khan y al capitán Chris.